Con un look completamente renovado, Natalia deja por un lado su pasión por los autos para entregarse a la música, su otra gran pasión. De mí me enorgullece mi identidad, mi personalidad. Sé que soy única. Está bueno dar un paso y arriesgarse a ver si se puede más. Sí. Estás temblando. Vamos, sí. Calma, que va a salir todo bien, Say you're living on the 7:30 train and that you're heading out to Hollywood. But I know you've been wearing nothing underneath it on the cover, and it's all for sure. Miranda pusieron cara, estaba intentando tocar. Makes me wanna fall down the shade. That kind of love, babe, I'm sure never, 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 never gonna be the same. I go crazy, crazy, crazy for you, baby. You turn it on, and then you're gone. Yeah, you drive me crazy. I go crazy, oh crazy for you, baby. What can I do, honey? I feel like a color blue. Oh, crazy, I go crazy, I go crazy for you, baby. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo es tu nombre? Natalia. Natalia. Qué bueno, qué buen pelo, Natalia. Gracias. Natalia, ¿será que sos justo lo que estamos buscando? ¿Será que sos exacta la voz que queríamos escuchar y esa canción y encima el lucaso que tenés? La verdad que qué suerte. Bueno, nada, qué contento que estoy que mis compañeros se quedaron dando vuelta y que ahora no vas a... Porque siempre tengo el miedo, ¿viste? Se da vuelta y me digo, nos la van a sacar. Nada, lo cantaste genial, tenés un color de voz buenísimo. No sé qué más decirte, nos gustaría... Bienvenida. Bueno, claro, bienvenida ya a la voz porque suponemos, bueno, vos podés elegir, ¿no? Si decidís quedarte con nosotros o no, pero... No puede. ¿No puede elegir? No, ya está. Hágalo con Juli. Sí, no, sí, ya dice, esta puede irse si quiere. Si no, yo con ustedes no quiero, si me voy. Pero bueno, que yo, Obviamente. mal que mal. Pero bueno, de todas maneras vamos a esperar para festejar que te den la devolución todos los demás coaches. Natalia, de verdad me arrepiento de no haberme volteado. Ay, mi amor, me muero. Me arrepiento de no haber puesto mi mano en ese botón. Nunca me imaginé Cantas que ibas a estupendo, decir. pero cuando se volteó Alex, Miranda y Julia, dije, no, lo vas a escoger a ellos. Ahí perdí yo. Dame una esperanza, ¿tú me hubieras escogido a mí? ¿Con esa mirada? Sí, mi amor. Che, Bueno, che. bienvenida a La Voz. Muchas Tiene una voz gracias. estupenda. Estás maciza. Muy bien. Bienvenida, amor. Mucha suerte. Muchas gracias. Muchas gracias. Nati, ¿cómo estás? La verdad que una voz espectacular, una gran canción. Me encanta, vas a hacer un gran trabajo seguramente con los chicos porque son grandes coaches y te van a saber guiar muy bien. Te felicito y bienvenida. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, Nati, podríamos haber hecho un buen dúo, ¿no? Natalia y Soledad, ¿no? Soledad y Natalia. Podría pegar algo así. Pega, ¿no? La verdad que sí. No, impresionante la fuerza, la pasión, la garra, pero intuí desde la primera nota que no me ibas a elegir y dije, no quería tener una batalla así desgarradora con los Mirandas. Y es No verdad, soporto perder. Entonces dije, bueno, me retiro más de la competencia. No, y además estás en muy buenas manos. Te felicito, impresionante, de verdad. Bueno, muchas Impresionante. Vamos a triunfar, Natalia, claro que sí. Bienvenida. Así que
serio? Guarda que está. Ahí va el capitán que quiere un abracito también. El capitán también quiere un abrazo, Quiere un abrazo. Se la prestamos un segundo, capitán, Y un beso, ¿ok? Mucha suerte. No, cuando quiera. Cuando quiera, dale, Si ustedes Puma. no la quieren, me la pasan a mí, ¿ok? No, que nosotros la vamos a estar bien. No sé, ¿nos vamos a divertir? Sí. Dale, cool, nos vemos. Adelante, gracias. No lo puedo creer. No lo puedo creer. No me dejes emocionar, che. Muchas gracias. Ya está, ahora dejamos los autos, todo, ahora dedicarse a esto. No. Con la música. Los autos igual siempre. Sí, los autos. Siempre igual. Yo asumo que si no hubiese Arreglamos un cantado... auto y cantamos un rato después. Yo asumo que si no hubiese cantado hubiese aprendido a hacer mecánica. Asumo. Bueno, muy bien, que vos poderosa, contenta con Miranda. Hiper feliz. Ok, o sea, Miranda. sí. Ah, bueno, se cumplió lo que deseabas entonces. Sí, sí, Bueno, sí. sos parte del equipo Miranda, así que nos vemos en La Voz Argentina. Ya volvemos. La Voz Argentina todavía tiene mucho más para sorprendernos.